Corsica ci n'hè pienu, sò assai forte per cunnosce parenti. È quella di a genealugia hè cusì. Quand'ellu ùn vi cunnosce micca, dice: Di quale site? Tandu, u so cerbellu si mette à macinà per truvà una parentia ch'ella cunnosce. Oh, u figliolu di Sasà di u Poghju. Voi ùn avete capitu nulla, ma dite: è tandu ùn vi cappia più. Di u fratellu di u mo cugnatu. È vi trova ancu una parentia. È fà, è fà, è fà, è fà. Ma simu parenti. Quella di a genealugia hè ancu più forte chè a pulizza è ùn hà bisognu nè di fiche nè di Facebook per sapè quale vo site. U so sapè u tene da u so mammone, chì u tenia da u so mammone, chì ella stessa u tenia da u so arcimammone. Vulete sapè un rinsignamentu? Ella sà tuttu è vi caccia ancu u so arburu genealogicu. A surella di Daniele, u cuntinente. Bon, certe volte hè appena longu. Donc, è allora mi dumandi duve ùn mi sporti più. In u so capu ci sò centinaie è centinaie d'arburi genealogichi è ùn si sbaglia mai. Hè cusì quella di a genealugia, cum'è tutti i Corsi, cunnosce tutte e parentie, nant'à tuttu u mondu, in tutti i paesi. Ma quessa era nanzu. Di quale ne site voi? Bah, moi, je suis de Maubeuge.